saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa katano wa matukũ 28 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtwĩthwa tũyosa nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na mbete amba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila Odinga kwasya asyokethisye mũsyĩ kũkũlya Akenya mũũngamo woo. President Ruto kũendeea kũtũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kwa kũvanga ũndũ ĩkũmwĩnũkya. Ũthũkũmi wa Martha Koome kũendeea kũvĩngĩĩsĩka ayendeka kũsũngĩa mokũlyo kauta. Na MCA wa tene Yatta kwendekethya maloli ma kĩthangathĩ mavatwe kwĩsĩla lelũnĩ wa kĩmanyĩsyo kya Seku. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya vilingi mũthenya wa mũthya wa mwei wa kelĩ, President William Ruto nĩwatambũka kaũndĩ ya Taita Taveta, vala eatĩanĩte na ndongoi kĩsionĩ kĩu, vamwe na ndongoi ingĩ kuma kĩsũanĩ, katĩ wa ndongoi ingĩ kũvingũa lelũ kaũndĩnĩ ĩsu. President Ruto nĩwavũthĩĩsya kyama kyeũ kya Karua nthĩnĩ wa ũneeni wake na kũweta ta kĩkosete agenda kyamanĩ kĩu na kũmũtw'a we ta we agenda nthĩnĩ wa kyama kĩu. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Njaki Njukini. Wa ũmũnthĩ umĩte Elasit, ũkathi Rombo, ũkathi Njukini, ũkathelela Taita, nĩw'o valavala ũla President Ruto wavingũa kwĩ ũmũnthĩ ũũ kaũndĩnĩ ya Taita Taveta. Si niliwaambia hii barabara nitatengeneza? Kwa sababu hiyo, mimi najua ya kwamba hii barabara ni ya muhimu kwa kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Kajiado na sehemu nzima ya Coast Province hapa. Kwa hivyo, hii barabara karibu kilomita 67. Kama serikali ya Kenya, tumekubali, tumeweka pesa, contractor yuko hapa, tunatengeneza, ndani ya miaka 2 hii barabara itakuwa imekamilika. Mũnene ũũ wa ita nĩwatũmĩa yanya yĩĩ kumany'a kyama kyeũ kĩla kĩnaseũviw'e mĩthenya mĩvũthũ kya Mũwandu Martha Karua People Liberation Party. Mũvingo wa kyama kĩĩ ũnoonekie kũete ndongoi kauta evo Stephen Kalonzo wa Musyoka, ndongoi ya kyama kya Wiper, ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua, katĩ wa ndongoi ingĩ. Ruto easya kana kyama kĩĩ kĩi na agenda ateo kũmũsamĩa. Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano, ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4. William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi, sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision, otherwise wataungua. Nĩwathingĩla siasa sya ũmwe na kũvyaĩa ĩtheka siasa sya kĩmĩvae. Mimi nimekubaliana na nyinyi na mumeona ya kwamba tumesema hii Kenya hatutaki siasa ya bure, hatutaki siasa ya mgawanyiko na siasa ya ukabila. Sote tunataka kutembea pamoja kama Wakenya. Mi nauliza nyinyi watu wa Taita Taveta na Kajiado, muko tayari tufanye siasa ya ukabila ama mnataka ya muungano? Ile ya kuunganisha Wakenya? Tuunganishe Wakenya. Ndio munaona hata mimi wale tulishindana na wao, nimesema mambo ya kushindana imemalizika. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini hata na wao tumeshikamana ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ruto eatĩanĩe na ndongoi ingĩ kĩsionĩ kĩĩ kya kaunti ya Taita Taveta na kĩsũanĩ evo spika wa Senate Amason Kingi. Wanageuza vyama, wanageuza rangi, wanageuza usemi, lakini sisi tunawaambia hivi, hata wageuze chaka, nyani ni yule yule. Hata wageuze kichaka, nyani ni nini? Ni yule yule. Eti kuna watu wa kiburi. Mnawajua hao watu? Walituambia sisi watu wa Taita Taveta hatuna shares. Mnawajua? Wakatugawanya kwa milima. Unajua? Eti leo saa hizi wanaenda kwa TV, wanasema eti huyu muungwana atakuwa one term. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Tuwaambie waache kiburi bwana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, mathĩna kũkonĩa ũthũkũmi wa mũsili mũnene wa makoani mũwandu, Chief Justice Martha Koome, nĩwaendee kwingĩva kĩla mũthenya kuma kona kĩvathũkany'o. Mũvĩa wa kwĩkĩĩthya wĩananu na wĩthĩanu nthĩnĩ wa maũndũ ma aki makoaninĩ ma mwene nthĩ nĩwamũandĩkĩa Koome ũmũkũlĩtye avike vate kũtĩa kĩkalonĩ kĩ mwanya kya nzama ĩĩ vamwe na makomishona angĩ kenda ma nzama ya kũũngamĩa ũthũkũmi mũvĩanĩ wa makoti, JSC, matukũ 24 mwainĩ ũkĩte kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa movalũku ma kĩũthũkũmi mũvĩanĩ ũũ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Kũtea kwa mũsili mũnene wa makoani, Justice Martha Koome, nĩũendee kwongeleka mesanĩ yake, ũte na mũsukumo ũla wĩthĩĩtwe vo kuma mbatũkanonĩ sya ũteti. Yu mũvĩa wa kũkitĩa wĩananu nthĩnĩ wa ũsili wa makoani ma mwene nthĩ, yaani Ombudsman, nĩwongela makaa mavyũ mũũteanĩ ũũ. Hon Chief Justice Martha Koome. Ombudsman nĩyeekya kĩkalo kĩ mwanya matukũ 24 ma mwai ũũ ũkĩte na 25 ma mwai o ũsu, vala Koome na makomishona angĩ kenda ma mũvĩa wa kũũngamĩa ũsili wa makoani, JSC, maĩle ũvika mbee wa nzama ĩĩ kũsũngĩa makũlyo mũkũlĩ ĩũlũ wa maũvalũku ma ũthũkũmi wa maovisaa ma koti, asili ma makoani na maovisaa angĩ ũkavanĩ ũũ, ũvalũku ũla ũtumĩte maũnyungunyĩsyo 700 mathumĩlye kũkonya ũsili mũthũku makoaninĩ kĩvathũkany'o. To ensure compliance with the constitutional values and principles in terms of the administrative justice and access to information, the Commission on Administrative Justice has today issued summons to the members of the Judicial Service Commission to compel their appearances before the Commission on the 24th March and 25th March, starting at 10 a.m. The Commission has specifically summoned the following members of the JSC: Hon Chief Justice Martha Koome, Hon Isaac Ruto, Hon Dorcas Oduor, Hon Justice Mohamed Ibrahim, Hon Justice Fatuma Shitale, Hon Justice Anthony Mrima, Hon Evelyn Olwande, Hon Omwanza Ombati, Hon Caroline Nzilani Ajuoga, and Hon Jacqueline Ingutia. This unprecedented action stems from the failure by the JSC and the judiciary to comply with the directives of the Commission regarding the resolution and publication of the complaints of maladministration against judges, judicial officers, and the staff in the judiciary. Ombudsman yĩwetwa ĩtina wa kũkũlya JSC ĩnengane ũelesyo mũtheu ĩũlũ wa makoani aa, ũkũlyo ũũ nũnavũthĩĩiw'e vyũ na kũete kĩvũthya kĩnene kwa ene nthĩ ala maendee kũnyamaa maimantha aki. The Commission reaffirms its unflinching resolve to deal firmly and fairly to public and state officers who disobey its directives in the performance of their constitutional mandate. We will not hesitate to call out any impunity or utadu attitude on the part of such officers. It should be noted that the Commission has, in the recent past, engaged the judiciary and the JSC regarding the resolution and the publication of such complaints. Since 2019 to date, the Commission has received over 700 complaints of maladministration against the judiciary, some of which have been remained unsolved to date. Mũsukumo wa kũmavetanga kuma wĩanĩ asili ma makoani Supreme Court evo Justice Martha Koome wĩthĩĩtwe o vo kwa ĩvinda oyu, ateo nũnambie kũkũnwa break kyumwanĩ kĩĩ nĩ koti wa ĩũlũ. If they fail to comply, they would be fined 500,000 or imprisonment to a term not exceeding 2 years, both or both, under section 52 of the Commission on Administrative Justice Act 2011. So we'll cross that bridge at that time. But for now, we hope they will comply. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ũla waĩ MCA wa Yatta kwa Vonza, John Kisangau, nĩwakũlya ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya SEKU ũũngamye maloli ma kĩthangathĩ ala aingĩ na ala angĩ matemetĩkĩlye maeke kũtũmĩa lelũ wa SEKU kwa Vonza, ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mbanga ĩngĩ kũkĩtĩka vakuvĩ na sukulu ũsu na kũtia amanyĩw'a atatũ mate na thayũ ĩtina wa kamota kala kanamakuĩte kũkongwa nĩ loli ya mũthanga vakuvĩ na mũvĩa wa sukulu ũsu. Kisangau nĩwathingĩlĩĩla kana kũkũna mũũngũ maloli aa nĩkwaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa mbanga ingĩ lelũnĩ ũũ na kũsũvĩa amanyĩw'a. Ĩngĩ nĩwaumya ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnatiiwe nĩ syana syoo. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũla nĩ MCA wa Yatta kwa Vonza, John Kisangau, nĩwakũlya ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kya SEKU kĩla kĩ kwa Vonza, Kitui Rural, kũkũna mũũngũ maloli ma kĩthangathĩ na ngalĩ ingĩ ila siũtũmĩa lelũ wa kuma kwa Vonza kũthi kĩmanyĩsyonĩ kĩu na syĩtwaĩĩsya ũthũkũmi ũte wa kĩmanyĩsyo kĩu. Kisangau aneena kĩĩ ĩtina wa amanyĩw'a atatũ ma kĩmanyĩsyo kĩu kwĩtw'a nĩ mathayũ moo ĩtina wa kũkonga ĩloli ya kĩthangathĩ ĩla ĩnaveteetwe vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kĩu masaanĩ ma ũtukũ na kũtiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Incident ĩno ĩnaapenie katika sukulu nthĩnĩ, SEKU, ngeitinĩ ya kelĩ ĩla yĩ kũya kwela sukulu main campus. Na ndyasya ĩloli ĩla ĩnakongiwe nĩ syana ino inakuanĩte ya mota, nĩ ĩloli ĩtanaĩlĩte kwĩthwa katika sukulu unless wĩthĩe natwaĩte materials katika sukulu ĩsu, kana katika university ĩsu. Nasya syĩndũ imwe nĩtwaĩlĩte ku avoid, na ndikũlya management ya SEKU, through the vice chancellor. Ĩthĩa ngalĩ nĩsiendete side sya Mwakinĩ, Kanyonyo, na nikwenda ku access through Mwakinĩ, nĩsyaĩlĩte ũtũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na nũndũ vena main gate ĩla yĩna security, makĩhakikisha kana vai maloli kana ngalĩ ila itakuruhusiwa kwĩsĩla vuvu, nũndũ ĩsu nĩ trespass. Ngalĩ kũlikĩla nthĩnĩ wa sukulu siendete destination tofauti. Kwoou twĩasya management, tafadhali, with all due respect, nũndũ nĩ responsibility ya management kuhakikisha kana syana ino syĩ sukulu syĩ safe. Twaasya kana ĩthĩa ngalĩ ndĩna anything ĩendete o deliver kana ndĩna any business in SEKU, yĩvetange katika lelũ ila siendete katika university ĩno. MCA ũũ atĩ nĩwaweta kũvetwa kwa ngalĩ isu lelũnĩ ũsu nĩ kũsiĩĩa mbanga lelũnĩ ũsu na kũnenga amanyĩw'a ũsũvĩo wĩ mwanya. Aiweta maloli ala meũtava kĩthangathĩ mbũsinĩ ila syĩ isionĩ isu na kũtũmĩa lelũ ũsu nĩmatonya kwĩthĩa e mũisyo kwĩ amanyĩw'a na kĩmanyĩsyo kya SEKU. Na syĩndũ imwe syĩkĩkaa na sikatũetea ngalama nene na sika affect andũ, ona andũ angĩ me ũtee ta community taitũ. So twĩkũlya management, tafadhali, don't allow trucks, don't allow unwanted motor vehicles in the school land, kana in the school roads. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa syana sitũ nĩsyethĩa syĩ safe syĩ katika sukulu ĩsu, na tũivetanga mbanga ila twaĩlĩte kwĩthwa tũtonya kũsiĩĩa. O na wĩ o vo, nĩwavikie na kũnengane ngethi sya ũkiakisyo kwĩ kĩmanyĩsyo kĩĩ na mĩsyĩ ya syana isu na ila inaumĩte kauntinĩ ingĩ nza wa Ũkamba. Nĩ kũnengane pole kwa families ila inaaffectiwe nĩ ikw'ũ sya syana syoo, na ndinengane pole to the SEKU fraternity. Nasya kana incident ĩno nĩ ĩmwe ĩnaĩ ya woo mũno nũndũ wa kwĩthwa nĩtũnaaisye syana itatũ na syana nini, ila syĩkwete ũsoma itonye ũtethya nthĩ yitũ ya Kenya na itethya asyai moo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalya, oyu eweta silikalĩ sya mũtiũũko ii na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ na nĩsyaĩlĩte kũolwa nginya 15. Mwalya eweta maendeeo ma silikalĩ sya kaũnti vaa Kenya mayonekaa, namo ta mbunge nĩmekwĩlĩla nũndũ wa kũseũvw'a kwa silikalĩ ithi sya mũtiũũko. Study ĩla yĩkiwe nĩ members ma parliament amwe monie devolution ndĩthũkũmaa. Monie county government iithũkũmaa. Wĩa wa county government nĩ kũete syĩndũ itatethya andũ. Tũswii Tũikwatwa ĩ wĩtuo tũikw'a. Avocado, maiete si mbeũ, maivanda, iũawa nĩ syũa. Maiete matinga ma kũĩma, yu nĩmũmonaa? Maisyoka maithooa matinga ma kwĩnza silanga, i silanga iikua kĩw'ũ. Kwoou devolution ndĩũthũkũma. Tweekie makosa maingĩ mũno kũete devolution 2010. Ona ĩtĩ ũ regret. Na ti sustainable, etha mwĩsĩ Kĩsũngũ. Mbesa ila ithyĩ Kenyans tumasya sya koti iitonya kũtethya devolution ũkethĩa nĩyathũkũma nesa. Yenda ũmanthĩwa ũndũ ĩ, either tumye kaũnti imwe, tũkwatany'e imwe, tũtialye na kaũnti ila syaĩ proposed nthĩnĩ wa constitution 15 syoka. Ii 47 nĩ sya ũya mbesa, vai kĩndũ kĩngĩ. Vai kĩndũ kĩngĩ. Kwoou yuyu tĩikwenda ngewa ya kwasya ĩ, tũkathũkũmĩwa nĩ ngavana ĩ, tũkathũkũmĩwa nĩ kaũnti ĩ, vaitonyeka. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa myaka 20 kuma kyama kya ODM kyambĩĩa, ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩweetĩkĩla kana ĩtina wa kũvalũka masembanĩ ma mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AUC, nũsyokethisye kũkũlya Akenya mawoni moo, ayasya kana Africa ti ya kũatĩĩa andũ angĩ na kana nĩyaatĩĩa mũũngamo woo. Nĩwasya kana nũkũendeea kũtetea ene nthĩ nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kaũndĩ nĩsyakwata ilovia mbĩanu sya kũendeesya maendeeo. Baba amerudi na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu ovyo ovyo. Tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo. Na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini. Pesa inakaa mingi kule Nairobi. Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha na inatumia vizuri hapa katika serikali ya counties. Itikadi ya ODM ni kuangalia maslahi ya msingi ya wananchi wote bila ukabila wala nini, wala gender, ama sivyo? Kwa hivyo sisi kama wananchi, sisi kama watu wa chama, viongozi wa chama na wanachama, lazima sasa tuwe na mpango ya kuendesha chama yetu na kuhudumisha nchi yetu na kuhakikisha ya kwamba Kenya itaenda mbele. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩamba kũlekany'a na maũvoo vanini, twose ũthyũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsũvĩa. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya KUPPET na mũyumbe wa Emuhaya Omboko Milemba nĩwakũlya silikalĩ yaĩlye mũvango wa ũiiti wa SHA. Aineenea mathikonĩ ma ũla eĩ mwene kĩvĩla wa KEPSHA Johnson Nzioka kũũya Kasolongo Mwala, kaundinĩ ya Masakũ, Omboko nĩwathingĩlĩĩla kana alimũ nĩmo maĩvĩĩte mũno mũvango wa SHA, ĩndĩ yĩla mekwenda kũtetheka sivitalĩnĩ sya kĩmbene kana sya silikalĩ nĩmethĩĩtwe mateũtetheka kumana na mawũmũ ala mekumbĩlĩte mũvango ũũ. Ĩngĩ nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũselesya ndĩvi sya mwaka mũvĩtu kwĩ ala meekĩthasya mĩtiani ya KCSE vamwe na ala maũngamĩte, ayasya kana ĩtambya yĩu ti yaĩlu, vala kwa kũsũngĩa kĩ mwandĩki mũnene wa kĩsomo Belio Kipsang na ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ wĩkĩĩthisye kana ilovia ii nĩsyumie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kyathĩnĩ kya kũmumaasya ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa KEPSHA, Johnson Nzioka, kĩla kyatwaiwe vaa Kasolongo, Masii Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Rest in peace, my Joe, my love, until we meet again. Mwene kĩvĩla wa KUPPET, na ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Emuhaya, Omboko Milema, nĩwaelesya kana silikalĩ nene nĩyaĩlĩte ũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti na kwoneka kĩnandũ kya SHA nĩ kenda alimũ na ala wamaweta tamo methĩawa mayumya ilovia mbingĩ kĩnandũnĩ kĩĩ matonye ũtetheka. That we don't want teachers of Kenya to join the private hospitals in any way. And I've already talked to the chairman of the education committee, because the medical cover for the teachers is wobbling, despite the fact these are the people who gave up their medical cover to have the now medical cover they are having. They gave up money from their pay slips, and TSC is here. And noting that they are the heaviest lifters of SHA, because they still pay 2.7%. You cannot afford to have such people not have a medical cover. Nzioka would have said that. Nũw'e ũvoo nthĩnĩ wa ũsũngĩo wake, mwandĩki mũũngamĩi mũvĩanĩ ya kĩsomo Belio Kipsang nĩwaĩkĩĩthye kana silikalĩ nĩkwĩkĩĩthya kana nĩyamina thiĩ w'onthe ũla ĩtewe nĩ alimũ, mevo kũmaĩva alimũ ala mekĩthisye mĩtiani, o ũndũ ũmwe na kũlũnga maũndũ asu ma SHA. I know Mheshimiwa Milemba talked about our examiners and the contracted professionals. I want to confirm that yesterday and part of today, we have paid all the obligations to our contracted professionals, our teachers, and everybody who participated in the examinations of the 2024. So once again, I want to make that announcement that we have done our obligations. Namo atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kaũntĩ ya Masakũ Mwanu Joyce Kamene Kasimbi nĩmamũweta Johnson taĩ mwene nthĩ wa kwĩkwatw'a na ta wĩkĩte maũndũ maingĩ ma kũete mawalyũku nthĩnĩ wa mũvĩa wa kĩsomo e mwanyanĩ ũsu wa mwene kĩvĩla wa KEPSHA. That Nzioka stood with us as a national chairman KEPSHA when this union was dying. The special recognition that Nzioka gave Kenya National Union of Teachers cannot be compared with any other. At the time that Kenya National Union of Teachers was dying, my brother Nzioka stood with us. A remarkable leader, mentor, educator, Mr. Johnson Nzioka, our head of institution. He was more than just an administrator. He was a pillar of wisdom, discipline, and unwavering dedication to the success of our school. Yetu alikuwa ni mtu wa maana sana katika serikali ya Kenya na ndani ya elimu. Kwa hivyo tumeshukuru sana, and for that, for my brother, I am going kuweka borehole kwa hii shule. Johnson atia mũka na syana ilĩ, vala amo andũ ma mũsyĩ maendeea na ũmũweta taĩ ngũmbaũ na mũndũ wa kwĩkwatw'a ĩvindanĩ yũkĩte, maikathĩĩa matambya ala ũminĩte ũkũna e nthĩnĩ wa mwanya ũsu wa mwene kĩvĩla wa KEPSHA na kuma ũseleela wĩa wa walimũ vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kasolongo, Masii, Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa kuma vaa Mũtongoi TV, ĩndĩ twĩmendea ũkiakisyo wĩ mwanya mũsyĩ wake Johnson Nzioka, na nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye na ũkwati wa mĩtandao William Kabogo nĩwatangaasa mũvango wa kũnenga amũika mĩkovo ya kũthooa mĩio ya matukũ aa ya kũlika mĩtandaonĩ ta laptop na syĩndũ ingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũseũvya myanya ya mawĩa. Ĩngĩ nĩwasya mũvango wa kũseũvya kũndũ kwa kũtũmĩa mĩio ĩno kana digital hubs katĩkatĩ wa ward 1450 nĩwendee kũthĩnĩkĩwa nĩ kana kwĩkĩĩthya ilio mbunge 290 nivikĩĩwe na ila syĩkwĩthĩwa na ngwatanĩo ya ayumbe. Angelina Musee ena maũvoo. Sivitalĩ witũ kwĩna andũ mena kwĩ Kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwĩ amũika ala maminanie na kũkwata maũvundĩsyo me mwanya ma ũtũmĩi wa kombyũta. Minista ũũ nĩwakathie vanene ĩtambya yĩĩ na yĩla ũkũweta kana nĩũvikĩe kũtetheesya vanene amũika kũkitana na mathĩna ma mawĩa, o vamwe na kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte wa ũtũmĩi wa kombyũta na kũthũkũma mĩtandaonĩ. This is a fantastic project where government has given 50 computers that are in full use, not even enough, and that's why we have said we shall add another 50. Then we shall use this place as a center of training so that this idea can be replicated by Kenyans themselves, and government will offer machine loans so that you can come, graduate here, go to your pairs in the village, wherever it is that you come from. You don't need to migrate to the city. Get a loan for machines, say a laptop or two, and there you go, you start. Get a seed loan from government that will give you the things that you need to soldier on in this digital platform. Ĩngĩ nĩwaweta kana kĩlungu kya 50 ya Wi-Fi wa mana 2500 nĩwendee na kũthũkũma. Aweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũmaĩvĩthya amũika silingi 5 kũtũmĩa intaneti, ũũ nĩ kana ũvikĩe kũmatetheesya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. We have 25,000 public hotspots, which are 50% running, and the reason is we didn't have a sustainable plan on how they will be kept lit. And we are now discussing as a ministry on how Kenyans themselves, the young boys and girls, will take over these hotspots and run them themselves for a small fee of about 5 shillings so that they can be lit and continuously be working. Kavindanĩ kau, Hassan Ali Joho, na ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ, nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa vanene na mũvĩa ũũ wa mĩkũmũkanĩlye kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata mavundĩsyo me mwanya ma ũthũkũmi wa maũndũ ma ũkanganĩ kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandaonĩ, nĩ kana kwaĩlya mũvĩa ũũ na kũmatetheesya amũika kũkwata mawĩa mũvĩanĩ ũũ. And most importantly, wajitume, what it is that they could do for themselves to be able to better their lives. And therefore, for me, is just to offer support to my colleague for this very important endeavor that will change many, many, many lives, in my own opinion. So we are committed, and even in our own space, we will see where we can plug in, for example, the blue economy conversation around this program, and even shipping and maritime affairs, because you also know that we look after seafarers and the opportunities that come in the maritime industry. So to collaborate and be able to work together in creating an enabling environment for our young people, number one, to be able to better their lives, seek for job opportunities. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũwau me metho kana ma metho nĩ amwe katĩ wa maũwau ala maendeee kwĩkathĩĩa katĩ wa ene nthĩ na kũmavinyĩĩa mũno. Ũu nĩ kwĩanana na Doctor Nyenze Muindi, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa metho na wakwatĩana na matakĩtalĩ angĩ vamwe na ikundi ya Max Vision kũtwaĩĩsya ũiiti na ũkunĩkĩli wa mana kwĩ ene nthĩ kũya sivitalĩnĩ wa Tala Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩseso yĩĩ yĩvanĩĩwe kũtwaĩw'a kwa mĩthenya ĩlĩ. Amwe ma ene nthĩ ala maunĩka na ĩseso yĩĩ maiweta kana ve na vata silikalĩ ya katĩ vamwe na sya mĩtiũko kũkwatĩanĩa kwa ila iliniki sya metho masivitalĩnĩ ma silikalĩ kwĩthĩwa matũmĩaa ngalama nene kũiitwa mowau ma metho na kũkwata mĩwanĩ katĩ wa maũndũ angĩ ma kũmatetheesya kwona nthĩ nesa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kliniki kya kũsisya kya andũ kũsisya metho vate ndĩvi. Andũ nĩmaumĩla kwa wingĩ mena mathĩna kĩvathũkany'o. Ũu nĩ kwonany'a kana mathĩna ma metho, andũ aingĩ mena mathĩna ma metho, na masivitalĩ ala mekũshughulikia mathĩna asu yu ti maingĩ. Yu nemba mũndũ ndekwona nthĩ nesa, tasye kĩndũ kĩ vaasa kĩikwoneka nesa. Ũsu nĩ thĩna mũnene mũno, nũndũ ndwĩthaa wĩsĩ kyaũ kĩendee metho nthĩnĩ. Nĩ lazima wone ndakĩtalĩ atonye kũmwona. Nemba nĩ kũsoma, ve andũ ala mena thĩna wa ũsoma namba nini ta Mbivilia. Na ĩsĩthĩa andũ ta asu woona masoma kwa ĩvinda ĩnini nĩmeambĩĩa kũũmwa ĩ mũtwe kana kwĩw'a metho ta mekũnoa. Thĩna ũla ũngĩ wa metho nĩ matho kũnyeeaa na kwalya. Ũsu nĩ thĩna wĩthĩĩtwe wĩ mwingĩ mũno nũndũ wa allergies sya metho kana infections sya metho. Andũ angĩ nĩmaketĩthaa na thĩna wa kyeni. Ũsĩthĩa mũndũ athi vandũ vena kyeni kingĩ kana atembea syũanĩ nũkũũwa ĩ mũtwe mũno. Andũ asu maĩle kũka makasiw'a nĩ kyaũ kĩtumi metho methaa me sensitive kana maikĩa kyeni. Kethwa ve ũwau wĩ thĩna nthĩnĩ wa mũndũ, nĩkwĩthĩwa ate na metho mekwona. Na nũndũ wa masivitalĩ maitũ maingĩ maĩvĩthaw'a metho mbesa mbingĩ mũno, na andũ maitũ maina mbesa sya kũtonya kwĩtetheesya kwĩyĩũĩa mĩwanĩ na kwĩyĩitĩthya metho. Na andũ aa monie nũseo moke kũtũiita metho mana, twĩmatũngĩa mũvea wa mwanya. Nĩneew'a mũyo natana, ndiũkũlya o selikalĩ kwa ndaĩa, mũtũetee iliniki sya metho kĩla vandũ, masivitalĩnĩ ma selikalĩ, tũetewe o mana, nũndũ ndawa syatw'ĩkie o mbesa, kwa nzĩa ĩngĩ ũthĩe no mwatũtetheesya, nũndũ thĩna wa metho wĩthĩĩtwe wĩ mwingĩ. Nĩtũthĩnaa tũte na mbesa sya ũthi sivitalĩ. Wathi sivitalĩ, ĩngĩ ũyĩtw'a mbesa syĩ ĩũlũ na ndwĩ nasyo. Tũisonga na mbee, mũnene wa maminista na ĩngĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩyĩendee kũtanĩa vanene ũnyanya wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ya Japan, na ĩla yĩthĩĩtwe ĩikwata mbau maũndũ maingĩ na ma maendeeo ĩlembetanĩ ya Africa kwĩsĩla walan'yo wa TICAD. Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya ũla wĩsĩkanĩe ta Japanese National Day na methĩawa maililikana mũtongoi woo Naruhito, Mudavadi nũwetie kana Kenya nĩyĩyũmbanĩtye kwĩkony'a na ũmbano ũla wĩsĩkanĩe ta TICAD 9th Summit, na ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Yokohama, Japan. Expected in March 2025 for continued engagements on issues of mutual benefit. We welcome them with open arms and encourage Japanese investors to continue exploring the abundant opportunities in Kenya, including emerging sectors of our economy such as agro-processing, financial services, ICT, and the green energy sector. Kenya continues to value and actively participate in the Japan collaboration with Africa through the Tokyo International Conference on African Development, TICAD framework. In August 2024, we participated at the TICAD ministerial meeting in Tokyo, and this year, in August 2025, we look forward to our continued participation at the TICAD 9 summit in Yokohama. As part of the TICAD outcomes, the government of Kenya is keen to facilitate public-private partnerships to create optimum value for mutual benefit between the Kenyan and Japanese public-private sectors. I would like to affirm that Kenya is committed to addressing any existing challenges by undertaking economic reforms at the macro and micro level to attract more investments and deepen economic partnerships. Let me at this juncture congratulate Japan for the ongoing preparations towards the World Expo 2025 in Osaka. And I especially wish to appreciate the Japanese government for dedicating the 24th of June 2025 as Kenya's National Day at the Expo, during which we will be able to showcase Kenya to the world. Kwa kufikiria pamoja, kujadili pamoja na kutenda pamoja, tutajifunza kutoka kwa kila mmoja, tutahamasishana. Ndo maana urafiki kati ya Kenya na Japani ni mrefu. Umekuwa mrefu katika siku za nyuma na utakuwa mrefu katika siku zijazo. Kwa wakati huu, hisia ya joto na ya ukaribu na heshima kubwa za kila mmoja zitakaa kwa muda mrefu katika moyo la akili zetu. Your Excellency. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ, kĩlavu kya West Ham nĩkĩkwatĩie ũsindi ĩngĩ ĩtina wa ũtandĩka